Евсеевъёс нылзы вордӥськем бере ик малпазы, школае одно ик удмурт классэ мыноз. Озьы ик луиз, туэ Лизаен ӵош эшшо 22 нылпиос Алнаш шоръёзо школаын удмурт кылэз дышетозы. Нырысетӥ классэ мынӥсь нылпиослэн анай-атайёсын гужем люкаськылонъёссы пайдатэк ӧз ортче. Куинь нылпимы первыйзэ валатэк-а, мар-а, сётӥмы ӟуч классэ, ну, озьы луиз. А тайзэ сразу малпам удмурт классэ сётыны, чтоб удмурт кылэз, удмурт культураез мед азьланьтоз шуыса, сразу фольклор кружоке сётӥмы. Удмурт кылын вераны, кытчы ке но, мар ке но умойгес луоз дыр кадь потэ мыным. Умойгес вераськоз но, мар-а луоз но. Удмуртъёс ке удмурт классэ сёткалэ, ӟучъёслэн уз ветлэ ук, удмурт кылы-то быроз. Ёрос администрация удмурт классэз выльдыны уксё висъяз. Нырысетӥ куарусёнлы ӧс бордысен штораос дорозь ваньмыз выль луиз. Та нуналъёсы ӝӧкъёссэс возьмало на. Ар куспын классы быдэсак удмурт сямо луыны кулэ. Нош пиналъёс удмурт кылын вераськыны. Ужпум бадӟым пуктэмын. 23 нылпи пӧлысь ньылез сяна рос-прос удмурт сямен уг верасько, валало гинэ. Ми удмурт сямен гожъяськиськомы, лыдӟиськомы, шудӥськомы удмурт сямен. Мыным яра удмурт кылын шудыны. Книгаосы но удмуртъёс чебересь. Гуртын вераськиськом удмурт сямен. Дышетӥсь но анай-атайёс азьын бадӟым ужпум сылэ, но сое быдэстон сюрес тодмо ни. Озьы бере, со вормонтэм луыны кулэ ӧвӧл. Нылпиез удмурт кылын вераськытон понна нырысь сое гажаны, яратыны но ас калыкед сярысь тодыны кулэ. Та бордын ужалозы дэмен. Анай-атайёсынымы бичаськыса но малпаськом кыӵе ке но удмурт ужрадъёс ортчытъяны, песяйёсмес но ӧтьыны, пичияк удмурт концерт но пуктыны дасяськом, праздникъёсмы луо ведь, ноябрьский праздникъёсмы, элькунмылэн вордӥськем нуналэзлы, кылбуръёс дышетомы, кырӟанъёс, каллен-каллен эктон борды но потомы. Ми азьланяз именно тани та анай-атайёсты, та пиналъёсты, ёросамы-а, элькунын-а кыӵе ке ужрадъёс ортчизы ке, ми соосыз одно ик привлекать каромы. То есть ӵош огкылысь азьланяз ужаны, но соос сыӵе образцовый пример мед луозы мукет анай-атайёслы но. Удмурт классын дышетскись нылпиослы туж бадӟым оскон. Таослэсь адӟем карыса, оло, вуоно аре но удмурт классэ пиналъёс люкаськозы. Анастасия Тутаева, Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.